Njengoko sikwinyanga yamafa namhlanje sihleli nemvumi uPhumeza Matshikiza kwaye izolo ufumene iwonga lokufakwa kwiRoodepoort Theatre's Wall of Fame. Benvenuta Phumeza, siyakwamkela kwindaba zethu. Mille grazie. Thank you. Kuthetha ukuthini kuwe ukuba inxalenye yabantu ababekwa kwiRoodepoort Theatre's Wall of Fame? Lithetha ukuthini eliwonga kuwe? Wow, yinto enkulu kakhulu leyo kum. Umuntu ohamba amazwe ukufumana iwonga elinjalo ekhaya. Ngathi sistamp sokugqibela. Uye wazityela itheko ePalazzo Farnese. Ingaba kuthetha ukuthini oku kuwe? Iminisha into enkulu kakhulu loo nto leyo kuba iPalazzo Farnese yindawo apho uTosca, iopera kuthiwa nguTosca, uAct 2 wayo took place at this palazzo. So it was a historic thing for Bandians. Sibhiyozela inyanga yamafa namagugu. Ingaba umculo weopera nawo uyafakwa? Umculo weopera nawo siyawufaka abayenziwa sithi ma-Afrika yethu nayo. Ndiyazifaka neengoma zabantu besintu, ndiyazithanda iikhompoza zesintu, ndiyabathanda oSimphiwe Njeza, ooTyamzashe, ooMnomia. Ndihamba nabo bonke ngomculo wam wonke. Phumeza, ukhe wadyusha eTeatro Antico di Dar Omina. Uchaze oku njengomlingo. Ungakusichazela ebanzi oku kuye kwathetha ukuthini kuwe? Ewe, kwezi nyanga ziphelileyo ngo-August bendicula eSicily, bendiqala uya eSicily, bendicula uAida, iopera enzima kakhulu. Kodwa ke ndayenza kakuhle. Besiculela abantu ezinye venues zakhona, besicula ku-venues i-3. Ezinye venues were taking up to 15,000 people. So it was like amphitheater, yes. Open space. It was a beautiful moment for them. Njengemvumi entsundu ekhenketha ihlabathi lonke, ingaba oku mhlambi uhambo lwakho liye laba nawo amagingxigingxi okanye yaba luhambo nje olulula for wena? Emhlabeni as long uba uphila, ubomi kuthiwa ngumzamo. Yes. Okokuqala ufika kwam eEurope, ndandingayiqhelanga indlela abantu abaphila ngayo, i-life efast. Abantu bathi xa bekubuza impilo, by the time uphendula umuntu useyimkile, yabo. Yeah, it was a fast pace of life and a culture. Yohlukene, abantu bathanda uthetha ngeweather nezinja neplants, but nami sendiyenza ngokuloo nto. Uyafunda, uyakhula. Nokuqala kwamhlala eGermany ndandingasithethi isiJamani, ndandisicula nje kancinci, ndingasithethi ndafunda. Ngoku ndiyakwazi uthetha isiJamani. So ndingathi ikakhulu bezi zinto ezintle. Nokuvuleka kwengqondo, ukukhenketha amazwe amaninzi kuyakuvula ingqondo. Sendisuka nako-Russia, nako-Brazil, nako-America, ne-Europe, yabo. So kuvula ingqondo. Phumeza, khawusichazele ngomculo weopera kumntu ongawu-understandiyo. Ndiyacinga uba nalapho usuka khona eLady Frey, amhloka kusithiwa Phumeza ngumculo otheni lona singawu-understandiyo. Khawucacisela abantu bethu. Well, i-opera really ifana ne-theatre. Mhlambi uthatha ipiece kaShakespeare, instead uba uyithetha, uyayicula, uya-actor, uyayicula, yes. And then kube khona ne-orchestra eza ku-accompanyisha kulo mculo wenzayo. So basically, i-acting, it's like uba ungathatha ubani uMubango, uMubango usekhona na. Instead uba abantu bakoMubango bathethe, bazayicula yonke laa nto, ugqiba kwabo ba-accompanyishwa yi-orchestra. Yes. Ngomso uzabe useRand Club kumnyhadala weHeritage ngecawa, yes. Abantu bangalindela ntoni kuwo? Kumnyhadala wam weHeritage ngecawa eRand Club ngo-3, and ndizabe ndicula umculo i-opera, the classics, i-arias. I-arias ke zii-solo pieces eziphuma kwi-opera, zibizwa ngoba zii-arias. Okay. So ndizabe ndicula i-arias ezaziwayo ezidumileyo kwi-opera, i-arias esuka kuTosca, arias esuka kuAida, Lawali, and then ndizawucula neengoma zikaSibusiso Njeza. Okay, amatikiti afumaneka phi? Amatikiti ayafumaneka eMnyango, uyakwazi uwafumana, naseQuicket uyakwazi uwafumana. Okay, grazie Phumeza. Mille grazie, prego.